Kebatin wari Minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si ndilo kam erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren, gelah kam ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man bandu. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam, kalak mejingkat cukup me nakanna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 184, ayat 1 ras si peduaken. Kitab Ende-enden 184 ayat 1 ras 2, ibabai song leader. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Endas man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola medu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Pengerana, bindu 5, ayatna ayat 18 seh ku ayat 20. Pengerana bindu 5, ayat 18 seh ku 20, iogeken kami katana man banta kerina, nina, "E maka kueteh maka la lit terulin man banta, sekatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulih latih kidekah geluhta si gendek, si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih e. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda." Terjeng je kata enda iogeken man banta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam Tuhan, ikataken kami bujur Bapa, i bas wari enda, igejapken kami keleng ate Tuhan nge si numpak-numpak geluh kami, si pengasup kami, seh banci tetap kami megegeh. I bas wari enda Bapa, amin pe la kami jumpa ras sada si debanna i tengah-tengah gereja Tuhan, tapi jumpa kami ras Tuhan i bas ibadah Minggu kami, i rumah kami, raduken isi jabu kami. Mari Bapa kesan si badia, si nampati kami, si mereken gegeh kesehaten kejuah-juahen, si nambahken sukacita, si nambahken hikmat kepentaren man kami. Selu bage, tupung kami ngerana kerna kataNdu, erkiteken Kesah Si Badia si ngajari, banci tambah pengangkan pengertin kami. Tuhan pe si nampati serayan Tuhan, si dem kelemahen kekurangen. Mari Bapa, endesken kami kataNdu, kami enggo sikap kerina. I bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen kerina, Kata Dibata si jadi ogenta bagin si peduaken i bas wari Minggu enda ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Ogeken kami katana man banta kerina, nina man banta, Batang belin ogen, Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulo Samotrake, pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalen kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedonia. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau. Sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari. Janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si kataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng je kata enda iogeken man banta, tema sehken gereja man banta i bas wari Minggu enda nina, erdahin ras ersembah. Erdahin ras ersembah, e me tema sehken gereja man banta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah man bandu kerina kam, perpulungen si kelengi Tuhan, i belang-belang Klasis Medan Kampung Lalang, Pengarapen pertoton kami kerina, kam tetap lit i bas keleng ate Tuhan, si mereken gegeh, si mereken kesehaten, si mereken sukacita. Selalu bage, gia lit kebiaren, lit perbeben, tetap banci sibentasi erkite-kiteken Tuhan si nampati. E maka raduken si e kekelengen kerina, rikutken bahan minggu si seh man banta, raduken tema si ngerana kerna erdahin ras ersembah. Bagin si pemena lebe mungkin si banci sigejapken rikutken tema enda. Adina isungkuni kita paksa enda, ngerana kerna erdahin, uga nge situasi pendahin. Banci jadi enda pe jadi sada perbeben man banta. Jadi pergumulen man banta. Adi gelgel nari pe biasana tep-tep kita pulung si banci kataken menjadi topik doa syafaat secara umum e ngerana soal kesehatan, ngerana soal pendahin. Gelahna pendahin lancar sikap, ipasu-pasu Tuhan. Gelahna si langa erdahin, banci ndat pendahin. E me rusur topik doanta. Tapi rikutken situasi paksa enda, adi isungkun kita, uga nge pendahin, banci jadi piga-piga temanta ngatakenca, "Eh, enggo berat. Eh, enggo cilaka." Lanai terkuitken erkite-kiteken lit deba si mungkin sentabina ngadi ka erdahin. Lit ka deba mungkin usaha, lit ka perkurang lancarna. Lit pe mungkin usaha ntah pe pendahin e menjadi merugi pe lit ka. E makana alu bage banci jadi, adi gundari kita ngerana kerna erdahin, jadi perbeben man banta. Tapi bage me kap kami i bas wari sekalenda, sicubaken ras-ras lako terdahun ngerana, rikutken temata ndai ras pe bahan kerna kebaktin mingguta enda. Si ngerana kap kami i bas pengogen si pemena, Kitab Pengerana ngerana man banta, kitab enda nina itulisken orang berhikmat, bentuk puisi si itulisken Salomo i bas umur enggo meganjang, i bas ujung kegeluhenna. E makana nina kam kitab enda pe ngerana soal pengalaman hidup. Si megati pe kitab Pengerana enda identik usur ikataken man banta tempa-tempa ngerana kerna kesia-siaan, menjaring angin di bawah matahari. Ngerana kerna kesia-siaan geluh tempa-tempa e isi kitab enda. Memang rikutken pengalaman geluh Salomo, orang yang paling berhikmat, ikatakenna memang iukurkenna, igejapkenna maka erta kebayaken, pendahin ras si deban e sia-sia. Salomo nggejapken maka kegeluhen i doni enda dua hal ikataken kesia-siaan, ntah nggeluh i teruh penembahen man Tuhan, nggeluh i bas takut akan Tuhan. E me si igejapken Salomo. Alu kata si gendek, adina encari ndatken erta kebayaken, labo e mereken kepuasen, labo e mereken kekekalen, bahken la banci lang seh paksana e itadingken ka nge pagin. E maka nina, tentu alu bage nggeluh i bas doni enda, e me kap alu cara mbiar man Tuhan, dengan cara takut akan Allah. Alu bage nge makana ulih pencarin, ulih erdahin si dahiken e banci ternikmati, banci igejapken, mengucap syukur, sebabna igejapken e pasu-pasu Tuhan nari. Alu bage, E makana lit ulihna. E maka alu bage kekelengen kerina tentu rikutken bahan si seh man banta wari enda sekali nari. Sidah kita pe kitab Perbahanen ituriken i je kerna Paulus si lawes ku Troas, Neapolis, i daerah Makedoni. I je jumpa ia tupung paksa ia ndarami rumah pertoton ingan sembah. Jumpa ras sekalak diberu, Lidia gelarna. Adi mungkin rikutken bahanta enda, banci siidah Lidia enda sekalak pengusaha nge enda. Sekalak si lit dahinna. Ia ikataken erdaya erbinaga uis si meherga, warna ungu. Tapi sidah kita i bas si e, Lidia kalak si ndarami rumah ingan ersembah, si paksa si e tentu banci jadi kataken, tek ia kiniteken e mungkin jadi seri ras kiniteken kalak Jahudi. E makana jumpa ras Paulus, i bas paksa si e Paulus pe mereken pengajaren. Tutus kal atena. Alu kata si deban berarti kam ngatakenca amin pe ia perbinaga pengusaha, tapi la ngkurangi waktuna guna megiken pengajaren, guna megiken kata Dibata. Tutus kal atena, enda banci kari, banci sioge i bas ayat 14. Seh kenca si e ikataken, ibukaken Tuhan pusuhna, jenari iperidiken ia ras isi jabuna. E me sidah kita arah pengogenta i bas pengogen si peduaken enda. Waktu guna Tuhan pe ibereken. Alu bage kekelengen kerina, uga dage situhuna pengangkan penggejapenta kerna erdahin enda. Sada bagin mungkin kita, teman-temanta, nggejapken makana erdahin e sada hal si la banci lang harus idahiken guna keperlun, kecukupen kegeluhen, guna mencari nafkah. E makana seri ras kata pembuka ndai nina, "Uga nge gundari?" Jawapenna, "Enggo lit perberatna. Sabna iakap kin guna kecukupen geluh." Tapi bagin si deban situhuna kekelengen kerina, adina situlihken ku bas Pustaka Si Badia, erdahin e me kap bena-benana kal isingetken man banta, engkai maka kita erdahin? Sebabna erdahin e kin perintah Tuhan. Kejadin bindu 1 bindu 2 ncidahken si e man banta. Dibata erdahin janah manusia itepa guna jagai ngusahai i peken Eden si ibereken Tuhan. Ras i bas e ikataken situhuna kerna kecukupen manusia ndai, kebutuhen panganna pe enggo me leben ibereken Tuhan arah buah batang kayu si ipeturah Tuhan. E makana alu bage wari sekalenda, akap kami kita ibabai guna ngejapken maka erdahin e labo sebuah beban. Memang benar ikataken erkiteken manusia ndabuh ku bas dosa, la banci lang taneh peturah duri, i je nari ikataken maler panas manusia ndai lako cukupken keperlun kegeluhenna. Tapi situhuna bena-benana, erdahin e, pendahin e, e me kap perintah Tuhan sendiri. E makana alu bage si ibabai kita ku bas sada penggejapen, selaku manusia si bekas tinepa Dibata, persuruhen Dibata, si kataken segambar dan serupa dengan Allah, si ngatakenca Allah adalah Allah yang bekerja, e maka manusia pe manusia si erdahin. Alu kata si gendek, adi manusia lanai erdahin, berarti ia enggo kehilangan harkatna, enggo kehilangan hakikatna sebagai gambar Allah yang bekerja ndai. Pekerjaan itu, bekerja itu adalah berkat yang diberikan Tuhan man manusia. E makana bagem akap kami ikataken sekali nari man banta i bas wari sekalenda. Tentu ibadah ersembah e ngatakenca turut tunduk patuh kepada yang memberikan perintah. Alu kata si deban, tentu alu bage erdahin e pe, adi sidahiken, sidalanken, ngatakenca e ibadah kepada Tuhan. Tunduk kepada Tuhan. Tunduk ras patuh man kai si ikataken Tuhan. Adi la kita tunduk, la kita patuh, berarti kita melanggar perintah Tuhan. Melanggar perintah Tuhan berarti lanai kita beribadah man Tuhan. Erdosa kita man Tuhan adi la kita erdahin. Atau pe i bas kita erdahin e, kita bermain-main, tidak bertanggung jawab. Alu kata si deban, beribadah e labo ngatakenca i bas wari Minggu bagenda kita rende ertoto megiken kata Dibata, i bas PJJ, bage bas PA-PA, labo e ngenca ibadah. Ibadah adalah totalitas keseluruhan kehidupan kita. Tupung kita erdahin, Tuhan hadir di sana, lit i je Tuhan. E makana sidahiken si silakoken kita e, sidahlah sidahiken guna Tuhan, man Tuhan. Alu bage tentu lanai banci kita main-main. E maka invokasio ndai ningetken man banta. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Alu kata si gendek ngatakenca, kalak medem tentu e la ngena ate Tuhan, tentu e la ngaloken pasu-pasu, la lit rejeki bereken Tuhan, e makana musil me. Tapi kinijingkaten e ngatakenca labo soal medak erpagi-pagi jenari melawen tunduh i bas berngi si mbages, tapi mejingkat e ngatakenca soal tunduk patuh man perintah Tuhan, alu bage sekali nari pasu-pasu Tuhan sialoken arah pendahinta enda. Dibatalah si nampati kita i bas situasi paksa kegeluhenta, i bas paksa gundari enda. Alu bage kekelengen kerina, malem ateta, erdahin kita, kita erdahin e labo hanya untuk mencari ntah pe mencukupkan kebutuhan hidup nafkah kita, tapi e mekap guna menjadi seperti yang Tuhan inginkan. Uga kin sura-sura Tuhan man banta i bas mpekena-kena, mpesikap doni si itepa Dibata enda. Dibata si masu-masu kita kerinana. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Ipuji sembah kami Kam Tuhan, ikataken kami bujur i bas jam paksa enda Bapa, kataNdu aloken kami. Tuhan si masu-masu, seh alu bage banci kata Tuhan mereken gegeh pengarapen man kami, banci kami i bas ndahiken dahin kami, ngejapken e, e mekap penembahen kami man Tuhan, ketunduken kami, kepatuhen kami man perentah Tuhan. Lanai e menjadi beban, lanai kami bermain-main, tapi tuhu-tuhu ilakoken kami, sebabna e kap isehken Tuhan man kami. Pasu-pasu kami Bapa, pasu-pasu kataNdu, guna ipakeken kami i bas geluh kami. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita lako ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jera Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipa ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap, lako ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 343, menaken ayat 1, 343, menaken ayat 1, ibabai song leader. Bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton siapatta, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si perkuah, Kam Tuhan kami si mada kegeluhen kami, i bas jam paksa enda Bapa, ertoto kami nandangi kerina kegeluhen perpulungenndu i tengah-tengah doni enda, perpulungen GBKP, khususna perpulungen GBKP i belang-belang Klasis Medan Kampung Lalang enda, i ja gia kerina perpulungenndu enda paksa enda, rikutken kecibal geluhna, Kam Bapa si nampati ia, si ngkawali ia, Tuhan si mereken tetap man bana ketetapen ukur kiniteken si paguh, Tuhan tetap si mereken kesehaten daya tahan tubuh si tuhu-tuhu megegeh, Tuhan si mereken sukacita, dingen Tuhan pe si nampati usaha pendahin si lit, amin pe banci jadi lit kendala, lit la bagi ukur, tapi la e engkurangi rejeki si ibereken Tuhan. Sebabna kebayaken bas Tuhan nari kap rehna, kecukupen nggeluh Tuhan kap si merekenca. E maka bagem Bapa, icukupkenndu tetap kebutuhen hidup kerina perpulungenndu enda. Raduken si e i bas jam paksa enda pe, meriah ukur perpulungen Tuhan kerinana. Endesken kami sada bagin pemere Tuhan ku tengah-tengah gerejandu. Aloken Kam persembahen enda Bapa, ajari gerejandu makekenca, seh alu bage dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu, GBKP enda banci tetap idahiken. Toto pe kami nandangi kerina serayan Tuhan, pendita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pendita pensiunen. Kam Bapa si tetap masu-masu kerina serayanndu enda, i bas ngelatihi dahin i tengah-tengah gerejaNdu, raduken pengurus, pengurus kategorial PJJ, selalu bage kegiaten gereja ni si gundari lakoken i rumah, la ngelang-langi persekutun i bas perpulungen Tuhan. Sampati Tuhan BPMR, raduken si BPMK, Klasis Medan Kampung Lalang, Tuhan si mereken kinirsadan arih, Tuhan si mereken kepentaren kengasupen, lako ngaturken kerina dahin pelayanen i belang-belang klasis enda, selalu bage tetap lit arapen si mbaru, pengarapen si teguh man kerina perpulungenNdu. Ertoto kami, Bapa, nandangi pemerintahen kami si ipakeken Tuhan i bas bangsa negara kami enda. Tuhan si mereken hikmat man bana i bas ngaturken pemerintahen kami, terlebih pe i bas mengatasi kerna pandemi COVID-19 enda. Tuhan si nampati ia seh banci penularenna iatasi, jenari kerina petugas medis si erdahin guna nampati nangani kerina teman-teman kami si terdampak si kena virus enda. Tuhan si mereken daya tahan tubuh man bana, kesehatan. Kerina ahli virus si ndarami kerna anti corona enda, virus corona enda, Tuhan nambahken kepentarenna, seh banci datken vaksin, datken tambar guna nambari COVID-19 enda. Bagem Bapa, endesken kami kerina ku bas keleng ate Tuhan, Tuhan tetap si njayam kegeluhen perpulungenndu gerejandu. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sipuji Tuhan, sekali nari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 256, ayat 1 ras si peduaken. Nomor 256, ayat 1 ras 2, ibabai song leader. Tuhan, suruhlah dage. Mari ras-ras kita melasken pertoton bagi si enggo niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas ido si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.